Bismillah, bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. bismillah, bismillah, Assalamualaikum bismillah, warahmatullahi wabarakatuh. bismillah, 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 Alhamdulillah. bismillah dengan Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. أيها الإخوة Bapak Ibu adik-adik sedaya jamaah pengausan Ahad pagi rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, sedaya puji monggo senantiasa kita haturkan, kita panjatkan kehadirat Allah tabaraka wa taala ingkang pundi wonten ing kesempatan enjang dinten Ahad wonten ing pekan kedua insyaallah di bulan Jumadil Awal. Mboten keras Bapak Ibu, waktu terus berlalu. Kita sekarang wonten ing bulan Jumadil Awal, ya, tanggal 12, Masya Allah. Mudah-mudahan dengan semakin berjalannya waktu yang meninggalkan diri kita Bapak Ibu, semakin dan semakin kita bisa untuk mendekatkan diri kita dumateng Allah tabaraka wa taala, untuk kita sakit terus dan terus istiqamah di jalan Allah tabaraka wa taala. Dan kita senantiasa berdoa mudah-mudahan ketika nanti kita meninggalkan dunia ini kita dalam kondisi husnul khatimah. Ayo ikhwah, Bapak Ibu adik-adik rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing kesempatan enjang punika kula namung pingin menyampaikan setunggal perkawis. Alhamdulillah, mudah-mudahan pagi yang sejuk ini niki sejuk napa asrep Bapak Ibu? Non sejuk napa asrep? Nak mungkin kagem yang mriki sejuk ngoten nggih. Nak kagem yang ngisoran mriku niki asrep nih. Masyaallah. Nggih leres Pak. Masyaallah, alhamdulillah. Niki setiap dinten nggih ngeten niki. Nggih. Masyaallah. Jenengan nggih nate siram napa mboten? Iki kemutan kula ketika kula teng Yaman Bapak Ibu. Teng Yaman, Masya Allah. Dinginnya ya beda-beda tipis dengan sini ngeten iki. Tapi lebih asrep mriko. Sebab namanya teng mriko niku Pak jenengan ngagem kemul teng jero omah ngeten tambah asrep. Dan jenengan malah medal mawon teng Jawi. Tapi kalau malah teng jero omah, teng kamar, kemulan ngeten tambah dingin Bapak Ibu. Terus dingin teng mriko niku mboten dingin-dingin empuk ngeten iki. Ya, tapi dingin-dingin kering, terus pecah kulit-kulit niku pecah, bibir berdarah. Kaki bengkak, keluar darah Bapak Ibu. Yang tempat nama istilah tungkak dan seterusnya itu. Harus pakai apa? Harus pakai oli Vaseline Bapak Ibu. Oleh karena itu alhamdulillah pada kesempatan pagi yang sejuk ini mudah-mudahan bisa menyejukkan hati kita untuk kita semakin dan semakin memiliki rasa takut dumateng Allah tabaraka wa taala, sehingga kita menjadi orang-orang yang bersemangat untuk kita berusaha di dalam ketaatan dumateng Allah tabaraka wa taala. Baik Bapak Ibu, wonten ing kesempatan injang menika kula mungkin enten setunggal santri, Masya Allah, sing biasanipun kula suwuni nika pundi nika? Enten mboten?
Tempun di tindakan apa mantuk? Sing biasa santri tak suruh untuk membaca. Oh, itu seliburan, masya Allah. Taib. Bapak Ibu, wonten ing enjang punika kula tertarik Bapak Ibu, monggo kita sami-sami penggalih dengan penggalih ingkang nglenggono. Tentunipun panjenengan pun hafal, pun sering mendengar akhir di dalam surah An-Nazi'at. Akhir wonten ing surah An-Nazi'at. Ternyata menawi jenengan korelasikan ngeten, jenengan hubungkan Bapak Ibu antara akhir wonten ing surah An-Nazi'at dengan akhir wonten ing surah Al-Ahqaf. Bapak Ibu, cobi santri ingkang sampun menghafal itu 2 surah sinten niki dari sekian santri niki? Nah, sinten naminipun Mas? Iya. Hah? Ghifar. Masya Allah. Dari mana Ghifar? Sukoharjo. Masya Allah. Tetangga berarti ya. Ayo Pak Bolo, ketemu Bolo Pak. Nah, ampun ganggu lo ya antar Bolo ke. Tayyib ya Mas Ghifar. Cobi jenengan wasaken akhir wonten ing surah An-Nazi'at. Dari ta'awud. Akhir saja. Enten mikrofon cobi. Menawi niki mboten saged Mas. Mboten ben lenggah mriki mawon Mas Ghifar ben didelok kalih. Masyaallah. Monggo Mas Ghifar. Lenggah teng ngajeng mriki. Mas Ghifar pun rapi dereng. Masya Allah. Iya menghadap sana Mas. Masya Allah. Masya Allah. Alhamdulillah. Mas Ghifar dari Sukoharjo, umur berapa? Status? Masih lajang insya Allah ya. Tayyib. Masya Allah. Sudah hafal berapa juz selesai Al-Quran? Masya Allah. Barakallahu fiik. Allah yu'in insya Allah. Tayyib. Bapak Ibu copin jenengan midhangetaken karena kita pingin betul-betul kula panjenengan niku paham saestu Pak. Bapak Ibu, kita niku ketika membaca Al-Qur'an itu sudah sering, hafal pun insyaallah sampun enten beberapa ayat surah ingkang kita sampun hafal. Tetapi kadang kula panjenengan boten mangertos kandungane napa niku. Masya Allah. Fadal ya Mas Ghifar baca akhir wonten ing surah An-Nazi'at. Tayyib, fadal. Dari ta'awud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tayyib, Masya Allah. Jazakallah khairan. Innama anta munziru man yakhshaha كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بارك الله فيكم. Jazakallah khairan. Tapi sekarang jenengan ya Mas Ghifar baca akhir wonten ing surah Al-Ahqaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا
Masya Allah, barakallahu fiikum, jazakallahu khairan ya Mas Ghifar. Bapak Ibu, cobi napa ingkang sampun panjenengan mireng, ingkang sampun panjenengan midhangetaken dari napa ingkang dipun baca oleh saudara kita, putra kita insyaallah terbaik Mas Ghifar, wonten ing akhir surah An-Nazi'at dengan akhir wonten ing surah Al-Ahqaf. Bapak Ibu, cobi betul-betul karena wonten ing akhir-akhir dua surah menika ternyata Allah tabaraka wa taala itu pengen menjelaskan dumateng kula panjenengan Bapak Ibu hakikat Pak. Hakikat napa? Hakikat kula panjenengan gesang wonten ing donya menika hakikatipun napa? Biar napa Bapak Ibu? Biar kula panjenengan niku ketika sampun paham hakikatnya, kemudian kita saged pripun ingkang terbaik, ingkang sae dumateng kita kiyambak-kiyambak. Bapak Ibu, wonten ing akhir surah An-Nazi'at dengan akhir wonten ing surah Al-Ahqaf, di situ ternyata saling menguatkan dan saling menjelaskan tentang hakikat yang gesang wonten ing donya menika. Wonten ing akhir surah An-Nazi'at, Bapak Ibu, Allah tabaraka wa ta'ala telah menjelaskan ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. Insyaallah. Wonten ing akhir surah Al-Ahqaf, ka'annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Cobi Bapak Ibu, niki lho ternyata hakikat kula panjenengan gesang wonten ing donya menika sangat dan sangat singkat sekali. Sangat dan sangat singkat sekali Bapak Ibu. Wonten ing akhir surah An-Nazi'at ternyata dipahami, disadari oleh kathah-kathahipun tiyang benjing wonten ing yaumul qiyamah, gesang wonten ing donya menika kayaknya namung asiyatan au duhaha. Namung asiyah, namung sore napa pagi tok. Wonten ing akhir surah Al-Ahqaf, lam yalbathu illa sa'atan min nahar, beberapa saat mawon. Maka mboten aneh Bapak Ibu, nggih mboten aneh kemudian tiang Jawi. Niki sing tiang Jawi sinten niki? Ngacung, Mbak. Nggih. Mboten enten. Nah, kula tiang Indonesia. Ngeten nggih. Padahal tiang Jawi napa Indonesia? Oh Jawi itu ya, Masya Allah. Lho Pak, menawi tiang Jawi kemudian enten istilah ingkang ma'ruf bilih gesang wonten ing donya menika ibaratnya namung non mampir ngombe. Nggih leres. Niku nak tiang Jawi, Pak. Maksudipun niku tiang Jawi zaman riyin. Laras mungkin Pak. Nak zaman riyen Bapak Ibu tiyang Jawi niku Masya Allah nggih, yuswa mungkin teko 100, 120, 110. Nggih, tiyang Jawi riyen. Cobi menawi tiyang Jawi sakniki Pak. 30, 40, 50. Laras mboten? Laras mboten Bapak Ibu? Berarti apa? Berarti istilah tiang Jawi ketika memberikan gambaran gesang wonten ing donya menika ibaratipun adalah mampir ngombe. Untuk zaman sekarang kurang pas. Kenapa nak mampir ngombe Pak? Niku lumayan untuk suwe Pak. Apalagi ngombene niku teh cong. Ngertos teh cong? Gelasnya gede, pahit,
tubruk nika mangger entek jak cok. Isin niku 3 jam 4 jam, Pak. Rontok suwe nak niku. Berarti napa ingkang relevan mungkin wonten ing jaman kula panjenengan sekarang menika Bapak Ibu gesang wonten ing donya kan mboten mampir molek ngombe melih. Tapi napa? Sebagaimana dikatakan oleh Al-Imam Nawawi dan yang lainnya. Bila gesang wonten ing donya menika namung memar, yamur, lewat tok, Pak. Namung lewat. Mboten sempat mampir ngombe, Pak. Namung lewat tok. Pramila gesang ingkang sangat dan sangat singkat punika menawi kemudian kok kita itu terlalaikan dari hakikat kula panjenengan gesang wonten ing donya sebenarnya napa? Betul-betul kita badhe dados tiang-tiang ingkang menyesal, Pak. Pramila saking mriki monggo untuk kita pahami napa sih hakikat kula panjenengan gesang wonten ing donya punika. Menawi kita baca di dalam banyak ayat atau baca di dalam banyak hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu, bilih hakikat tiyang gesang wonten ing donya punika, Pak. Mungkin jenengan pun mboten asing dengan hadis yang ma'ruf, hadis sahih, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menegaskan kullun nas yaghdu, sedaya menungsa, Pak, sedaya menungsa ketika enjang, ketika pagi ngeten iki semuanya pasti medal saking griyanipun sedaya, Pak, kecuali sing boten normal. Esuk-esuk saya mancal ke mall teko jam 09.00. Niku boten normal menungso, Pak niku. Tapi normalipun menungso ketika enjang medal saking griyanipun. Dan itu sudah nas dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam rangka apa Bapak Ibu ketika seseorang itu keluar dari rumahnya ternyata tidak lain dalam rangka untuk fabai'un nafsah, dalam rangka untuk menjual dirinya. Menjual dirinya, Bapak Ibu. Maka saking mriki berarti Bapak Ibu pilih hakikat tiyang gesang wonten ing donya punika, Pak, bisa ditarik satu kesimpulan. Berarti semua profesi tiyang gesang wonten ing donya menika Bapak Ibu hakikatipun sami, Pak. Menawi kula tangleti jenengan wonten ing mriki, Pak, yakin wonten ing KTP jenengan pekerjaan apa? Tani, terus swasta, terus selain petani, swasta, pegawai negeri. Ngeten tulisannya pegawai negeri ngeten. Nggih leres. Oh, PNS, masalah PNS. Terus pensiunan. Ngeten. Pekerjaan pensiunan ngeten. Ngeten. Kalau yakin niku jawabanipun akan beda-beda. Memang betul Bapak Ibu. Enten sing pedagang, enten sing petani, enten sing buruh, swasta dan seterusnya. Tetapi kalau kita kembali wonten ing hadis, ternyata Pak semua pekerjaan tiyang gesang wonten ing donya menika sami, Pak. Hakikatnya sama. Apa itu? Berdagang. Hakikatipun adalah berdagang, Pak. Kula panjenengan sedayanipun berdagang karena wonten ing hadis wau sampai dipungendika akan kullun nasi yaghdu, sedaya menungso niku ketika pagi maka akan keluar dari rumahnya dalam rangka untuk menjual dirinya. Cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan menjual dirinya wonten ing mriki enten kalih, Pak. Enten kalih langsung dijelaskan dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari hasil ending akhirnya famu'tikuha au mubikuha. Ketika tiyang niku menjual dirinya, purun boten purun, Pak, pasti dia akan menjual dirinya. Itu namung enten kalih kemawon, apakah akan terbebas dari api nerakanya Allah?
Kalau dia jual dirinya kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, kalau dia jual dirinya dan hartanya, kemudian tenaganya, apa yang dia milikinya kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, itu akan terbebas famu'tikuha dari adabnya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kalau dia jual kepada hawa nafsu dan syaitan, famubikuha, akan celaka, akan binasa. Bapak Ibu, maka saking mriki Bapak Ibu, kesimpulanipun bilih tiyang gesang wonten ing donya punika hakikatipun adalah berdagang. Yang naminipun berdagang Bapak Ibu, naminipun berdagang niku sing asli pedagang pundi niki ngacung sing ten mriki namung setunggal tok. Bapak dagang napa, Pak? Oh, sayuran. Alhamdulillah. Niki nembe murah napa larang niki sayuran, Pak? Awis. Alhamdulillah. Jenengan remen nak larang napa nak murah, Pak? Tumbasnya murah. Oh, tumbasnya murah gini ku nggih leres, Pak. Niku tiang bilung, Pak, gitu. Lho leres niku. Dados napa? Ingkang naminipun berdagang, Pak. Yang namanya berdagang itu dalam satu kondisi keadaan dia itu menjadi pembeli, dalam satu keadaan yang lain dia menjadi penjual. Niku status dengan berdagang niku ngeten niku. Yang namanya berdagang, Pak, pasti kadang beli kadang jual. Leres mboten? Leres, Pak? Masya Allah. Ternyata betul Bapak Ibu, kula panjenengan niku ketika berdagang wonten ing donya menika, hakikat kula panjenengan adalah berdagang itu dalam satu kondisi kita niku dados penjual, dalam sisi yang lain kita menjadi pembeli. Leres mboten? Leres mboten? Ketika kita menjadi penjual Bapak Ibu, wow, hadis ingkang sampun kita waos wau. Kullu nasi yaghdu fabai'un nafsah. Sedaya menungsa niku ketika enjang Pak keluar dari rumahnya, maka tidak aneh nggih, ketika enjang pagi itu kita dipanggil oleh Allah, hayyalas shalah, hayyalas shalah, hayyalal falah, hayyalal falah, as-salatu khairum minan naum. Enjang Pak, sholat subuh Pak, kemudian kita Masya Allah bangun, kemudian ambil air wudhu, kemudian kita pakai baju yang baik, perhiasannya, kemudian kita membuka pintu kita, bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Kita langkahkan kaki kita, suku-suku kita ke masjidnya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Itu keluar pertama kali kita dari rumah kita. Maka tidak aneh Rasulullah SAW kemudian menyebutkan apa? Menyebutkan man shalla subhi ma'al jamaah fahuwa fi dhimmatillah. Barang siapa seseorang salat subuh berjamaah wonten ing masjid, Allah akan tanggung hidupnya. Allah akan tanggung hidupnya, Bapak. Kenapa? Karena dia jual pertama kali dirinya kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Maka Pak, satu sisi kita itu menjadi penjual, kita jual Pak, oleh karena itu Allah yang membeli. Disebutkan dalam ayat, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah akan membeli dari orang-orang mukmin Bapak Ibu. Allah yang beli. Apa yang dibeli oleh Allah? Anfusahum wa amwalahum, diri-dirinya mereka, harta-harta mereka. Dengan apa Allah membeli? Bi anna lahumul jannah, dengan surganipun Allah Bapak Ibu. Data satu sisi kita menjadi penjual, satu sisi kita menjadi pembeli Bapak Ibu. Kalau menjadi pembeli Pak, mana dasar dalilnya Bapak Ibu kita itu menjadi pembeli? Dasar dalilipun Bapak Ibu, jenengan sampun sering ugi mendengarkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika akan ala inna sil'atallah hiyal ghaliyah. Ala inna sil'atallah hiyal ghaliyah.
Ketahuilah, ketahuilah, sesungguhnya silah. Apa silah, Pak? Napa silah niku? Niki napa Bapak Ibu? Hah? Niki napa? Enten sing ngomong gelas, enten ngomong cangkir, enten ngomong tempat unjukan, gitu nggih. Niku sami mawon Bapak Ibu. Terus misalkan kula niku pedagang, Pak. Kula pedagang, Pak. Nah iki bola pecah nih masuk iki. Nggih leres. Kok saged bola pecah niku pripun niku? Hah? Wong joki ono-ono wae gitu. Hah? Kok saged jenenge bola pecah ki piye? Wong cangkir kok bola pecah niku, Pak. Non? Nak? Nek bola pecah mboten dadi bola. Oh, betul iki. Nek wis pecah ra bola guwak wae kan itu. Kok ya pas men jenengan niku godak-gaduk matuk niku ya. Masya Allah Bapak Ibu. Terus misalkan ketika saya penjual, Bapak Ibu, ya toko bola pecah wau. Ya. Niku napa? Niki termasuk yang saya jual. Maka apa? Kalau bahasa Arabnya Bapak Ibu ini namanya silah. Silah. Apa itu? Barang dagangan, Pak. Maka Rasulullah SAW mengendikakan, ala inna sil'atallah, ketahuilah bilih barang daganganipun Allah tabaraka wa ta'ala al-ghaliyah. Ala inna sil'atallahi al-ghaliyah. Ketahuilah bahwasanya barang dagangan Allah itu adalah ghaliyah, mahal, istimewa, super. Ala inna sil'atallah hiyal jannah. Ketahuilah bahwasanya barang dagangannya Allah yang istimewa tersebut adalah surga. Allah jual, Pak. Jual apa? Jual surga. Kita menjadi pembeli, Pak. Jenengan beli surga kali napa? Kali napa, Pak? Nggih, Pak Di. Mpun tumbas surga napa dereng? Nyicil. Memang kebiasaan kula panjenengan, Pak. Tukang nyicil sampai mencicil. Gitu. Kabeh barang ngomong kreditan tok. Bapak Ibu. Cobi ingkang penjual wau kula tanglet mateng panjenengan, Pak. Nak ngeten iki pinten reginipun iki? Teng toko. Pinten, Pak? Pinten, Bu? Gelas ngeten iki 5.000. Non? Nah, ibu-ibu apal rego niku apal pil gitu. Oh, ya wong gaweane mung blonjo wae kan ngoten. Bapak Ibu, padahal nak tiang Arab niku sing apal malah mbok lanang. Ya, tanya itu Ustaz Burhan. Kalau wonten ing Yaman niku sing blonjo, Pak, wong lanang. Mboten wong wedok. Wong wedok duduk manis wonten griya, masyaallah. Dilayani kali mbok lanang, Pak. Terus sing blonjo kabeh semua kebutuhan itu ya sing lenang gitu. Terus tumbas tang pekan semuanya itu sing lenang, Pak. Sing dodolan tang pekan nggih wong lanang. Terus nak sing dodolan wong lanang niku, Pak, lebih simpel, Pak. Ora kaya wedok ngriti wae gitu. Gak rampung-rampung niku, Pak. Tapi kalau yang jual laki, yang beli laki, Pak, simpel. Berapa ini tapi mi'atain misalkan. Ya akhi ghali tapi mi'atain. Ana 150 bas ya. Yalah gitu. Kasihkan, Pak. Ini 200 mahal, itu 200 150 ya udah kan. Coba nambah wedok, Pak. Remeduk 10 ripis mau angele pol gitu. Itu Bapak Ibu. Maka apa? Niki misalkan kalau ternyata Bapak Ibu dijual gelas ngeten niki 10.000, Pak. 10.000, Pak. Kelarangan apa kemurahan, Pak? Hah? Kelarangan apa kemurahan? Coba, Pak. Kalau misalkan niki ternyata reginipun namung 10 ripis.
10 repes mangpeng. Ngertos mangpeng no mboten? Nak tiang rim ngerti ngertos mangpeng. Mang rupiah niku lho Pak, mang rupiah niku mangpeng. Mangpi yang mriki. Ayo mangpi Pak. Niku ternyata regi mangpi tok. Murah apa larang? Murah. Baik. Tapi kalau regini pun 5M. Non? Kelarangan. Naudzubillah kok ini 5M kan gitu. Loh, baik. Loh, kalau pengen jenengan paham betul gitu lho, Pak. Allah itu menjual surga, kula panjenengan ingkang membeli. Jenengan beline kalih napa? Saya gambarkan wau ibaratnya pun niki wau. Kalau niki mangpi murah banget niku. Nak 5M larangan gak sido ngingeti ramuh. Maka jenengan ketika membeli surga, Pak, antum membeli surga dengan apa? Ternyata Bapak Ibu jenengan lenggah wonten ing masjid Al-Walidain niki, Pak, jenengan ajeng napa niki? Ajeng napa niki? Ajeng tumbas surga, Pak. Namun dengan lenggahan ngeten niki lenggahan ngeten niki mawon. Jenengan tumbas surga. Niku nak ibarat betul wau sing 5M napa 5P, Pak? Hah? Sing 5M napa 5P? Mangpi saya hutang, Pak, niku. Loh, leres Bapak Ibu. Maka apa? Sebenarnya itu enggak level Pak, amal ibadah soleh kita itu kalau ditukar dengan surga sebagaimana kalau niki napa 10.000. Menawi amal ibadah kula panjenengan sebenarnya enggak level Pak. Oleh karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan maminkum la yadkhul ahadakum minkumul jannah bi amalih. Tidak ada di antara kalian masuk surga dengan amalnya. Kenapa? Enggak kelas. Enggak level, Pak. Oleh karena itu ini kemurahan Allah Bapak Ibu, kemurahan Allah tabaraka wa taala yang kita betul-betul harus bersyukur kepada Allah. Ketika kita bisa lenggah wonten ing masjid mriki, Pak, itu semuanya adalah pemberian dari Allah. Hidayah yang diberikan oleh Allah tabaraka wa taala. Paham nggih? Terus kita hidup itu adalah berdagang. Yang namanya berdagang itu kadang menjadi penjual, kadang menjadi pembeli. Bapak Ibu, sedangkan yang namanya berdagang, Pak, itu cuma ada 3 kemungkinan. Monggo untuk kita introspeksi mawas diri, Pak. Yang namanya berdagang itu cuma ada 3 kemungkinan. Kemungkinan yang pertama untung, bati, Pak, bati. Kemungkinan yang kedua bu. Nak memiliki bahasa apa? Pak po. Iya, ibu niku impas bu. Yang ketiga, rugi. Tetes orang berdagang, Pak, antara 3 kemungkinan ini. Sedangkan kula panjenengan gesang wonten ing donya menika hakikatipun adalah berdagang, maka monggo untuk kita introspeksi mawas diri. Kula panjenengan pun termasuk tiang-tiang ingkang beruntung, ingkang bati atau tesih impas buk, atau tesih termasuk tiang-tiang ingkang merugi. Kalau badi niki wau sing Pak sinten sing pedagang mau sayuran? Pak sinten, Pak? Pak Sugito. Masya Allah. Pun nate ngalami badi, Pak? Lho, mboten nak kula njaluk. Pun nate badi? Sampun. Badine sing pol ngeten. Pun nate? Alhamdulillah pinten. Dan modalnya pinten terus dijual seketen badi sakmeten. Cobi Pak Sugito. Per kilo. Nak jumlah sedaya ngeten badine pinten? Ibu-ibu mboten sak melu-melu. Jaluk jaluk. Nah, pinten Pak kita?
Nggih ngertos kantun kathah sedheke. Ning sing pun jenengan alami ngeten pun nate badhe pinten yuta. Pasti sing paling wah pasti tesih kemutan, Pak. Coba pinten? 150 juta. Oh, Masya Allah. Masya Allah. Tak kira 150 juta nopo 150 M ngeten nggih Pak. Ternyata 100.000 ngeten nggih Masya Allah loh Pak. Loh, betul Bapak Ibu. Karena apa? Karena yang namanya berdagang niku kan yang namanya untung, Pak. Untung, Pak. Niku bermacam-macam. Enten sing untunge pol. Misal ke kulane Mang Pi, Pak. Ya, terus didol bathi Mang M. Niku dodol napa niku? Hah? Enten mboten? Mungkin, Pak. Mungkin mboten? Mungkin. Lah zaman gelombang napa niku? Gelombang stres niku. Niku kula ketika niku tesih teng Yaman mriku. Wah, Indonesia ya Sragen dan sekitarnya niku gempar. Gempar napa? Gelombang stres gitu. Sampai uang saya diutang-utang mong napa? Lompong tok niku. Niku pripun gitu. Maka apa? Betul Bapak Ibu, orang yang namanya berdagang itu antara dia itu ketika mendapatkan keuntungan, yang namanya keuntungan itu bermacam-macam. Loh, maka tan ugi ketika kula panjenengan berdagang dengan Allah loh Pak. Enten tiyang sing mendapatkan keuntungan yang super dan super istimewa. Sinten orang-orang yang dia nantinya dipersilakan masuk ke dalam surganya Allah bi ghairi hisabin wal adab. Tanpa dihisab dan tanpa diadab, Pak. Tanpa dihisab, dicek recheck mawon mboten, diinterogasi mboten. Langsung dipersilahkan masuk ke dalam surganya Allah tabaraka wa taala. Niki keuntungan yang modal mangpi wau sing tesih kredit wau Pak, lenggah wonten ing masjid. Modal niki mawon. Ternyata kemudian nanti besok pada yaumul qiyamah ternyata Allah masukkan kula panjenengan ke dalam surganya Allah tanpa hisab dan tanpa adab. Niki Bapak Ibu, cobi kita sampun berusaha untuk mencapai derajat niki napa derek? Menawi niki mboten saged derajat yang kedua, sinten? Orang-orang yang ketika menghadap Allah tabaraka wa taala tidak memiliki dosa sama sekali blas. Yang dia miliki cuma kebaikan tok. Duh Pak, monggo Pak, kita introspeksi nawa sendiri. Nah sing tingkatan pertama kita ngalimun, nak kita sekarang ini pun sakit mlebu napa dereng niki? Dereng. Baik. Iki nomor kalih Pak. Nomor kalih. Kan dituso blas ngeten. Kita sakit napa dereng niki? Badhe. Doreng. Ngeten lho. Bapak Ibu, kalau kita ditanya masalah-masalah akhirat, masalah kehidupan besok pada yaumul qiyamah, kita yang lemprek, Pak. Ra mungkin. Tak jawabanmu ra mungkin ngeten Pak tok. Terus apa menunjukkan lemahnya semangat kula panjenengan Bapak Ibu. Padahal kalau urusan dunia semangatnya luar biasa. Optimis, insya Allah. Tapi kalau urusan akhirat Pak, ra mungkin. Wis nang emperan kita teng emperan mawon. Kata kita kan menjawab sing penting mlebu surga, teng emperan mboten napa-napa. Ten istilahnya ten niku. Berarti napa? Niki tiyang-tiyang mboten memiliki napa semangat Bapak Ibu. Tetes enten ingkang dia itu untung yang luar biasa. Masuk surga tanpa hisab. Kemudian yang kedua, orang-orang yang ketika menghadap Allah tidak punya dosa sama sekali. Yang ketiga, ketika menghadap Allah punya dosa, tetapi ternyata kebaikannya lebih berat. Ini sing biasa Pak. Untung biasa nih. Kenapa untung biasa Pak? Lumrah Pak, lumrah. Menawi benjing wonten ing yaumul qiyamah ketika kita itu ditimbang oleh Allah, dihisab oleh Allah.
ternyata kebaikan kita lebih berat dibandingkan kejelekan kita. Lumrah Pak nih, lumrah. Kenapa lumrah? Karena kebaikan dilipat gandakan oleh Allah, sedangkan kejelekan tidak. Kebaikan kula panjenengan dilipat gandakan oleh Allah minimal 10, 100, 300, 400, 700 bahkan lipatan yang tidak terhitung. Sedangkan dosa kemaksiatan satu dinilai 1. Kok benjing wonten yaumul qiyamah kita mboten saged lebih berat kebaikannya niki kebangetan, Pak. Paham nggih? Baik, itu orang-orang yang untung, Pak. Sedangkan yang kedua yang impas wau, Pak Puk wau. Pripun Pak Puk, Pak? Mboten badi, mboten rugi. Niku pripun niki? Inggih menika tiang-tiang ingkang antara kebaikan dengan kejelekannya imbang, Pak. Imbang, Pak. Menawi ngeten iki teng pundi niki tiyang? Teng pundi, Pak? Non, ibu-ibu teng pundi niki? Non? Teng pundi, Bu? Teng Blombang. Teng pundi niki tiyang? Niki tiyang biainal jannati wan nar, di antara surga dan neraka. Uripe pripun? Uripe niku Pak ketika melihat penduduk surga Pak ngeces ngowoh. Tes Allahumma ja'alni minhum ya Allah, jadikan aku termasuk mereka ya Allah. Ketika melihat penduduk neraka ndrodok Pak. Ndrodok. Dengan berdoa Allahumma la taj'alni minhum ya Allah, jangan jadikan aku termasuk mereka. Uripe niku namung ngeten Pak. Antara ngowoh ngeces kalih ndrodok Pak. Penak mboten niki? Penak mboten? Mboten penak, Pak. Niki sing imbang wae, sing impas wae, Pak. Yang ketiga, orang-orang yang merugi. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Rugi, Pak. Wahai tiang-tiang yang beriman, ampun ngantos anak-anak kalian, harta-harta kalian melalaikan kalian dari zikir kepada Allah. Kalau orang seperti ini adalah orang-orang yang khasir, orang-orang yang merugi. Orang yang rugi Pak, antara rugi total. Siapa itu? Orang-orang yang dicampakkan dalam neraka abadan abidin, untuk selama-lamanya. Nasallallahu afiyah. Untuk selama-lamanya. Innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Ini orang-orang yang ruginya rugi total, Pak. Sedangkan yang di bawahnya rugi-rugi, tergantung tentunya sesuai dengan kadar kemaksiatannya kepada Allah. Ketika Allah tidak mengampuninya, dicampakkan ke dalam neraka sesuai dengan kehendak Allah tabaraka wa ta'ala. Itu orang-orang yang merugi. Perhatikan Bapak Ibu. Paham? Cetus hakikat kula panjenengan gesang wonten ing donya Pak, berdagang. Yang namanya berdagang itu kadang menjadi penjual, kadang menjadi pembeli. Yang namanya berdagang kadang badi, kadang buk, kadang rugi. Monggo untuk kita introspeksi Bapak Ibu. Yang ketiga, yang keempat Pak. Yang keempat, yang namanya berdagang Pak pasti butuh modal. Leres mboten? Leres. Menawi dateng sadian sayur Pak, modalin apa? Pak kita modal napa? Sing penting betul dengkul ngeten nggih. Tentunipun orang ketika berdagang Pak modale arta. Ini ngeten nggih. Leres mboten? Leres. Nah, orang dikatakan itu beruntung itu kalau misalkan modale niku 100.000 terus bisa menjadi 100M. Orang dikatakan bu kalau modalnya 100.000 balik 100.000. Orang dikatakan merugi pripun Mbak? Modal 100.000 hah? Ya iso entek blas, iso separo, iso sepertelon, iso 2/3. Itu dikatakan orang yang merugi. Tetapi semuanya itu kembali yang namanya berdagang itu pasti butuh modal.
cobi Pak, kalau pengen tangan dumateng panjenengan. Ketika jenengan berdagang dengan Allah, modalin apa? Modalin apa Pak? Karena jenengan sedaya niku adalah berdagang. Modalin jenengan apa? Nggih Pak kita. Modalin jenengan apa? Ampun duit lho ya. Modalin apa Pak kita? Takwa, Masya Allah. Ibu-ibu, napa modal jenengan? Mboten gadah modal. Nggih Pak, napa modal jenengan? Naam, bi amwalihim wa anfusihim. Masya Allah. Ustaz, napa modal jenengan? Pak D, ayo nah, Mas Ghifari, apa modal jenengan? Hah? Semua jawabannya takwa Pak. Amal ibadah soleh apa saja itu. Tetapi Bapak Ibu, niku mboten modal Pak. Lah terus modalin apa Pak? Jenengan kemutan mboten dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan khairun nas sebaik-baik menungso Pak. Cobi sinten menika? Khairun nas sebaik-baik menungso niku sinten? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan mantula umruh wa hasuna amaluh. Sebaik-baik menungso niku Pak niku adalah tiyang sing modale paling kathah. Modale paling kathah Pak. Napa modalipun? Tula umruh, sing panjang umurnya. Sing panjang umuripun Bapak Ibu. Alias ketika dia memiliki modal yang banyak, kemudian dia bisa menggunakan modal yang banyak tersebut untuk berdagang dengan Allah. Wa hasuna amaluh, dan baik amalnya Pak. Pramila Rasulullah ketika akan niku konsekuensi ini pun apa? Wa syarrun nas, sejelek-jelek menungso sinten sing modale kathah ternyata jelek amalnya. Bisa dikatakan berarti Bapak Ibu modal pokok kita ketika di dunia berdagang dengan Allah Pak, umur Pak. Umur. Pramila ketika kita bangun tidur, alhamdulillah alladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Dikasih modal dening Allah Pak. Enjang niki dibangunkan kembali oleh Allah. Modal Pak. Pramila di dalam surah ingat kita waswau, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Coba perhatikan Bapak Ibu. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب. Jaluk modal Pak. Jadi apa? Gunakan, infakkan apa yang telah direzekikan oleh Allah sebelum kedatangan yang namanya malaikatul maut. Kalau sudah mau dicabut Pak, baru dia teriak-teriak fayaqula rabbi laula akhartani, ya Rabb seandainya engkau akhirkan sekedip mawon. Kasih modal sekedip mawon ya Allah. Dari sinilah kemudian jenengan paham Pak, orang yang dia mau dicabut rohnya, ketika orang dibangkitkan dari alam kuburnya, ketika seseorang dicampakkan ke dalam api nerakanya Allah tabaraka wa ta'ala, semuanya teriakannya, jeritannya sama.
Orang ketika mau dicabut rohnya, ketika dicabut, ketika dibangkitkan dari dalam kuburnya, dan ketika dicampakkan ke dalam api nerakanya Allah, jeritan-jeritannya sama. Apa itu? Qala rabbirji'un, qala rabbirji'un la'alli a'malu salih. Ya Rabb, balik ke kula wonten ing donya ya Rabb, kasih modal melih ya Rabb teng donya. Coba Bapak Ibu, atas modal pokok Pak, kula berdagang dengan jenengan, berdagang dengan Allah, modalnya itu umur. Maka saking mriki Bapak Ibu, betapa ironisnya Bapak Ibu, kula panjenengan punika sering Pak, sering bingung ngentek ke umur. Iki bengi iki apa ya rene acara belas iki. Arep ngopo iki? Arep ngopo iki? Ya wis lah nang prapatan wae. Napa Pak? Napa? Hah? Kok yo ngerti ibu-ibu kuwi lho. Aku ora nyekel apa-apa mung ngene kok yo ngerti, aku ki ngguwak tisu ya, Bu. Loh Pak, banyak loh Pak kita itu yang mengkaten nih kok. Padahal Allah masih memberikan kesempatan yang luar biasa, kita bingung itu menggunakannya modal tersebut Pak. Padahal orang ketika dicabut, dia minta sedetik semenit saja kembali wonten ing donya untuk bisa beribadah dumateng Allah, mendekatkan diri dumateng Allah. Kula panjenengan ketika masih diberi modal Pak, malah bingung. Kita gunakan pada perkara yang tidak bermanfaat, bahkan pada perkara-perkara haram, naudzubillah min dzalik. Maka saking mriki Bapak leres ingkang dipungendikaaken oleh Al-Imam Al-Hasan Al-Basri. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ngendikaaken, ya Ibnu Adam innakal ayyam idza dhahaba ba'baki ya ba'. Wahai Ibnu Adam, kalian itu cuma kumpulan dari hari, Pak. Kalau sudah pergi separuh tinggal separuh, pergi 2/3 tinggal 1/3 Pak. Dan kula panjenengan badhe segera untuk meninggalkan donya punika. Pramila monggo saestu Bapak Ibu, kita menjadi orang-orang yang cerdas untuk kita menggunakan apa yang masih diberikan oleh Allah di dalam sesuatu yang bisa mendatangkan kecintaan dan keridhaan Allah tabaraka wa ta'ala. Paham Bapak Ibu? Paham nggih? Tambah semangat nggih? Insyaallah wekdal yang tidak kita ketahui tinggal berapa hari, tinggal berapa pekan, atau tinggal berapa bulan, karena kita Pak sering diingatkan betul-betul fakta realita di sekeliling kita Pak. Orang-orang terdekat kita, orang-orang tetangga kita dan seterusnya dipanggil oleh Allah, dipanggil oleh Allah. Tinggal kita menunggu Pak. Monggo saestu untuk kita berusaha menjadi orang-orang yang bisa memanfaatkan dengan sebaik-baiknya apa yang masih diberikan oleh Allah, sehingga kita menjadi orang-orang yang dicintai oleh Allah tabaraka wa taala fid dunya wal akhirah. Makaten Bapak Ibu barakallahu fikum, sekedhik napa ingkang saged kula aturaken, mudah-mudahan napa ingkang kula sampaikan bermanfaat khususipun dumateng kula kiyambak lan umum dumateng panjenengan, dan kita berdoa mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan hidayah untuk kita bisa istiqamah di jalan Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita ucapkan